Guys, ito na yung patula, oh. Yan. Patula. Ayan, guys. Yan. Ito patula. Ito may bunga. Maliliit pa po, eh. Yan. Yan, may... Yan. Ito, maliit. Maliit na patula. Ito guys, oh. Oh. Bunga ng patula. Maliit pa siya. Hindi pa masyadong mataba to. Ayan. Hindi pa masyadong mataba yung patula. Ayan. Napitas na patula. Guys. Bye guys. Yun na lang manok.